Цавӕр хойрӕгтӕй кӕнынц сывӕллӕттӕн скъолаты хӕринаг? Ацы фарстамӕ сӕ цӕст дарынц Роспотребнадзоры управленийы кусджытӕ. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта цалдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ федта хӕринаг цӕттӕ кӕныны къӕпхӕнтӕ. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Фыццаг урок фӕцис ӕмӕ скъоладзаутӕ хӕрӕндонмӕ згъорынц. Уым сын пъовыртӕ ӕрцӕттӕ кодтой адджын цай, хӕрзад кас, дзул ӕмӕ цыхт. Ахӕм у Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгты райсомы хӕрд. Йӕ аргъ у 55 сомы, сихор хӕрдӕн та 60 сомы. Скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр аразынц, цӕмӕй райсомы ӕмӕ сихоры хӕрды аргъ ма фӕзынаргъдӕр уа. Аходӕнмӕ фӕцӕуынц 400 сывӕллонӕй фылдӕр. Зӕрдӕрайгӕ цӕуынц, нӕ кусджытӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ис нӕм ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ зын уавӕры чи ис. Ахӕм сывӕллӕттӕ лӕвар хӕрынц горӕты администрацийы хардзӕй, иннӕтӕ та сӕ ныййарджыты хардзӕй. Ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм ис 12 ӕмӕ 20 ӕмӕ сихор дӕр лӕвар хӕрынц, аходӕн дӕр. 46-ӕм скъола у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ам сывӕллӕттӕн хӕринаг цӕттӕ кӕнынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Райсомӕй хӕринаг кӕм аразынц, уыцы бӕстыхайы сыгъдӕгдзинад сбӕрӕг кӕнынц дохтыр ӕмӕ медицинон хо. Уымӕй уӕлдай ма хӕринаг куы сцӕттӕ вӕййы, уӕд дзы сисынц фӕлварыны хуызы ӕмӕ йӕ 48 сахатмӕ бавӕрынц уазалгӕнӕн камерӕйы. Алы хойраг дӕр у нысангонд, се ппӕтӕн дӕр дзы ис хицӕн бынат. Махмӕ ис цыппар уазалгӕнӕны. Фыццӕгӕм холодильникы нӕм ис дзидза, къуырийы дӕргъы вӕййы, къуырийы фаг нын скӕны, стӕй та ногӕй райсӕм, ног заказ скӕнӕм. Бынӕй нӕм дзы ис ӕйчытӕ, къалбасы хойрӕгтӕ, цыхт ӕмӕ цы хойрӕгтӕ цӕттӕ кӕнӕм райсомӕй, сихорӕй, уыдон ӕртӕ суткӕйы вӕййынц холодильничы. Скъоламӕ хойрӕгтӕ баласынц Дзӕуджыхъӕуы хӕрыны комбинатӕй, ис дзы дыууӕ цехы: хӕринаг цӕттӕгӕнӕн ӕмӕ адджын гуылтӕ фыцӕн цех. Сӕ хойраг ацӕуы цалдӕр къӕпхӕны иртӕстытӕ. Сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ сын сӕ цӕст дарынц инженертӕ-технологтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ветеринарон дохтыр дӕр. Уый сбӕрӕг кӕны хомдзидзайы хӕрзхъӕддзинад. Нӕ комбинат ифтонг кӕны 46 ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ 36 рӕвдауӕндоны. Уырдӕм хойраг баласӕм. Мах тӕвдхӕринӕгтӕй уӕлдай ма аразӕм адджын гуылтӕ дӕр. Фӕлӕ районты скъолаты ацы хъуыддагыл архайынц хи хъарутӕй, зӕгъӕм, Хуымӕллӕгы скъолайы хӕринаг цӕттӕ кӕнынц сӕхӕдӕг. Кусы сӕм ӕрмӕстдӕр иу пъовыр, фӕлӕ ахуыргӕнӕндоны разамынд куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ хӕстӕ иууылдӕр ӕххӕст кӕны. Ам дӕр архайынц муниципалон программӕмӕ гӕсгӕ. Йе руаджы ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ хӕрынц лӕвар. Махмӕ скъолайы хӕрынц 85 сывӕллӕттӕ ныййарджытӕ кӕмӕн фидынц, уый, 38 та сывӕллӕттӕ сидзӕртӕ, рынчын сывӕллӕттӕ, сӕ бон бафидын ӕхца кӕмӕн нӕу, ахӕмты сбӕлвырд кӕнӕм ӕмӕ уыдонӕн мах дӕттӕм хӕринаг. Ныййарджыты фӕфӕрсӕм, куыд у, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Абоны онг ӕрмӕ хъаст ничима ӕрбахаста. Кӕд Хуымӕллӕгы скъолайы сывӕллӕттӕн райсомы хӕрд уыд, уӕд ныртӕккӕ уымӕй цух сты. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ кас зӕрдиагӕй нӕ хордтой. Ахӕм уынаффӕ рахастой ныййарджыты бафӕрсгӕйӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ хатты хӕрой скъолайы. Ифтонг стӕм ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕй, уыимӕ ма нӕм кусджытӕ дӕр фаг ис. Мах ныртӕккӕ нӕ куыст афтӕ аразӕм, цӕмӕй нӕ ныййарджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ разыйӕ баззайой. Хӕринаджы хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дары Роспотребнадзор. Уым куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ныййарджытӕ скъолаты хӕрӕндӕтты куыстӕй разы сты. Мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ нӕ адӕм разы сты. Ӕрмӕстдӕр нӕм разынд иу ныййарӕг, кӕцы Дзӕуджыхъӕуы кӕцыдӕр рӕвдауӕндоны хӕрӕндоны куыстӕй разы нӕ уыд. Мах хъуыддагмӕ бӕстонӕй куы ӕркастыстӕм, уӕд рӕвдауӕндоны ницы фиппаинаг ссардтам. Нӕ горӕты администраци йӕ цӕст дары, ххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕн цы программӕтӕ сфидар кодтой, уыдонмӕ. Фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр ацы фарстайыл бӕстонӕй кусын. Программӕйы домӕнтӕ се ппӕт дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Периты Сабинӕ, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.